Tallinna Kalev 4 ja Narva Trans 1. Hannes Anier on siin meiega tänase mängu kahe värava autor ka. Hannes, mängu alguses tundus, et just kui Trans saab võibolla veidi initsiatiivi kätte ja läksid ka siit mängu juhtima, aga lõite 1-1 ja siis juba teisel poolel läks teie rong natuke oma teed. Et, mis te poolel rääkisite? No eks meil on sellised väga olulised mängud, eelvõimismängud, et poolealiselt treener üritas motiveerida nii palju kui võimalik on ja kõik saavad aru, et me peame kuskid punkte võtma, et selles suhtes kõik andsid maksimumi ja proovisime nii-öelda veel juurde panna nii palju kui saime, et palju ei löömata esine poolega, aga teine poolega õnneks saime väravad kätte. No oli näha, et tulite motiveerituna ja korra seal riietsruumide lähedusesse kõndides, siis Kalevi riietsruumist ei koostnud konkreetselt röökimist, aga võibolla mõnes teisest natuke koostus, et tundub, et selline rahulikum seletamine võibolla oli kasulikum, aga sinul endal kaks väravat täna, penaltipunktid kindlalt ja mängust ka veel ilmselt siin lõpuotsale vastumines mõjub enesiindusele kenasti, kuidas järgmisele mängule vastu lähete? No proovime samamoodi minna, et ma usun, et tänase mängu saab ikkagi üsna rahul olla, et neli väravat me, arvestades kui palju me väravaid oleme hooaja peal löönud, on ikkagi hea tulemus, et proovime hoogu hoida ja ega maksimumiga minna kindlasti punktid järgi ikka. Aitäh, Hannes, palju õnne ja järgmiste mängudeni!